people, my people o, I don bring for una another bad news. This our sister wey una dey see for my back now, na one doctor wey dem dey call Chinelo. She dey work for St. Gerard in Kaduna. And according to news wey dey waka for online, they say she dey travel from Abuja, make she go back to Kaduna where she dey work. Na so, my people, terrorists dey come block the train wey dey comot from Abuja dey go Kaduna. Eh? Na so they come kill this our pikin o. Na God go save us for this country wey dem dey call Naija. Anyway, if you dey new to my channel, make you subscribe, dey follow us. Follow us for Facebook, and na God go dey bless you. Make we enter this news wey dem dey carry dey waka online today about our sister Chinelo. We no know where dey correct for Naija again. We no know place wey person fit dey run dey go. Before, everybody know for Nigeria say anybody wey dey travel from Kaduna dey go Abuja or dey travel from Abuja dey go Kaduna with car, e no dey safe at all. Na so dem dey block people for road, dey kill them, dey kidnap them, dey collect their property. But now plenty people, they don learn, they say we no dey follow road again. Na train we go dey follow from Abuja, Kaduna, Kaduna, Abuja. Now terrorists, they don change system. Na that train they don dey attack now. Train wey people think say e dey safe, e no dey stop anywhere till when e reach its own station. Na there e go stop, make people comot. Na now wey terrorists dey enter inside train, dey bomb am, dey kill promising youth for Naija. Una know how this pikin e dey long for university before person go become doctor. After the parents, they don suffer for this pikin, pay school fees, pay everything. Na so these terrorists just come carry this our pikin, this our sister, do pepper soup for nothing. Tell me where dey safe for Nigeria. That is why most of our doctors for Nigeria, they dey run, they dey go Saudi Arabia, they dey go Europe, they dey go America, they dey go different places. People go dey ask why people, why doctors, they dey run away, they leave Naija. Why doctors, they no wan stay work for Naija? Who go spend that kind plenty, plenty years for university, make come stay, make somebody come do anyhow for am? That is why our doctors, our important people for that country, if they get small opportunity, they dey comot, they go. Even people wey no get anything, if they get opportunity, na so they dey comot, they leave that country. And some people go come dey tell you online say Naija dey safe, Africa dey safe. I no know. Me, as una dey see me like this, I no wan make person kill me for this world, because na God wey don bring me for this world. E no go allow anybody make our enemies never see us for any eye. This thing na very painful thing. I just dey pity the family of that pikin wey they just keep am for that Kaduna, for that northern side, wey they just do with am as they want am. Anyway, as I don talk am, if you dey new for this our side, abeg, make you follow us on Facebook, make you subscribe if you don watch for till this time. Pray for this our sister, and especially for the family. Make they collect this thing. I know say they no go take am easy, but may God just help them. May just God just console this family. Thank you as you dey watch my videos. God bless you all. Bye bye, guys. But now I see 'twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved.